Et alors maintenant, à moi de te poser une question. Vis-à-vis du sommeil, moi ma compagne me dit que je ronfle plus par exemple quand je suis sur le dos. Est-ce que c'est vrai? Oui, on sait que en fait, quand vous êtes sur le dos, la langue, elle bascule plus facilement en arrière de la gorge. Et donc, ça va favoriser cette obstruction au niveau des voies respiratoires et donc ces ronflements. Le stade d'après les ronflements, c'est l'apnée. Quand on enregistre le sommeil, chez certains patients, on identifie des apnées qui vont être positionnelles, c'est-à-dire qui vont être favorisées par la position dorsale. Et à ce moment-là, on peut mettre en place des prises en charge positionnelles, on appelle ça, donc empêcher les gens de dormir sur le dos, et ce qui va résoudre le problème. Souvent, on a un petit coup de coude quand on est sur le dos. 4-5. Voilà. Non mais médicalement parlant, est-ce que c'est bien d'interrompre un ronflement ou pas? Les ronflements, il n'y a pas des conséquences directes pour la santé. Par contre, le fait si on a des apnées, oui, là, le fait de changer de position, c'est clairement un bénéfice.